Heldurðu getur hjálpað mér? Það sprungið á bílnum. You have made trouble over something sharp. Ég bara veit það ekki. Það virðist nú allt verið eitthvað hóða beitt í dag, en dekkið alveg loftlaust. Yes, I think he is flat. Something makes smell. Huh. What is it? From the motor, I think. You need to make more of that. It is too low the level. You have no heat, no? You give her something to drink. She gives you plenty of warm. Frábært. Bíllinn alltaf ískaldur. Ég held að það væri nú bara út á kuldanum. You give her a drink. She gives you plenty of warm. En hérna, ég að fara í bæinn. Viltu ekki fá að koma með? Ég ætla að reyta að fara í búðina en það örugglega búið að loka. Þú ert nú með allar þessar dósir og flöskur í pokanum þínum. Viltu ekki koma með mér í smá ferð? Ég að fara inn á Ísafjörð. Þú er nú gott að því að koma í smá skemmtiferð.
Ég nú sé þig hérna í bænum. Þau segja að þú sért nú ekki neitt neitt. En ég nú alveg viss að það eitthvað annað á bakvið, eitthvað meira. Það ekki? Það ekki rétt fyrir mér? I've had 2 years of university. 2 ár? Electricity. Rafmagn? Það nú betra, 2 ár af rafmagni nú betra en ekkert rafmagn. Ekki rétt? Það ekki? I don't know. Some persons have more, some are having less. Maybe 2 years electricity is enough for me. Hvað nú með hann að póka hérna sem þú settir aftur í? Þetta eini vinnu þinn? For my bottles, those things persons have thrown. This is what I am doing. Þá starfið þitt auðvelt. Það nú alla hræða á ferði hér. Sjáðu nú alla þessa fegurð hérna, náttúruna og fjöllin, alveg svo guðskapaða. En veistu hvað? Ég hata þetta. Ég hata þetta allt. Sjóin, fiskin, snjóin og rollurnar. Rollurnar sem líti alltaf á þeim eins og þar hafa aldrei séð lifandi manneskja áður. Ég ætla að finna mér leið hérna. Öðlast betra líf. Ég veit að ég geta. Ætla að komast í burtu frá þessum köldu klettakörlum og þessum hvítharðu fjöllum. Þú getur hjálpað mér. Ég veit að þú getur það. Það nú eitthvað meira bak við þig heldur bara dósir og flöskur. I don't know. Jú, ég held það. Þú bara veist ekki að þú vitir það og getir það. Hún notuð það núna enni ábyrgð. Tekur hún ekki vídeó? Hún tekur vídeó. Og hvað endist batteríi lengi? 3 tíma. 3 tíma? Og hérna, en svona tækni upplýsingarnar með hana? Hún með autofókus. Hey, Gris, hvað finnst þér? Hvað finnst þér vélina? Hún tekur upp í 3 tíma, þannig að við getum myndað 3 tíma af fjörið. 3 hours of none. Þú þarft ekkert að spá í hana. Hún með autofókus og þú finnur strax út hvernig þetta virkar. I don't know. It looked a bit complicated to me. Nei, þú bara lest handbókina og það var allast þetta er. Ég ætla að fá hana þessa. Já, og það fylgir myndtaska. Hefðu, ertu til að skella þessi póka? Hann er svolítið hrifin af póku? Já. Hefðu, og nunnuna líka? Já. Og 5 minútur. Frábært. Stop!
er bara búinn að ná sér drátt fyrir nóttina. Vantaði nokkur ríspilur, vinur. For a small cat I find in town. They need you, Kroner. See you later. Fear me. I am the Grizzlier. Sæti.
Manstu eftir þessari? Já. Því að við sé fond, no? Þú ættir nú að vita hvað að gera við hana, þú með alla þína mettun. I don't know. It look a bit complicated. Sko, hún strax byrjar að kunna á hana. Picture of what? Af mér. Like that? Já, þetta er flott hjá þér. Don't know, it's how is that working? It's go like that? I don't know, it look a bit complicated to me. Það er bara komið tími fyrir mig að fara niður í bæ. Taktu nú bara myndavélina með þér. Svona. Og húna, gjörðu svo vel. Já, vertu blessaður. Og ekki gleyma flugskóla þínu. Þú verður nú að hafa vélina á ristavélina, já, með kameran á ristavélina þegar að brauðið kemur upp úr. Þú verður að setja vélina þar. Já, action okay. Shot, you have that. And you make like surprise, oh toast, it is bleeding. Because with that you have good scene, you have opened. Er það ná þessu? Já, you have opened with success the water and now it is doing that. It's good. Maybe. Kristallinn svo góður. Já. Þetta fínt? Já. Hvernig vilt svo að ég verði? You make like a fashion model, I don't know. Svona? Já. Sir, maybe some more, maybe a little more closer. Já. And now maybe you make like you read that. It is, I don't know. Maybe you can. So that. Yeah. It's good. I like that. And maybe more close to that. Guð minn góður. Er allt í lagi með þig? Má ég sjá þetta? Má ég sjá? Koma, þetta er... Anskotinn.
Hvaða helvítis háa er þetta? Ég er að leita Grísler. Grísler? Hver er það? Býr hann ekki hér? Hvað viltu honum? Ég er vinkona hans. Er hann heima? Við erum ekki vanir að fá neina kellingar hér og það er ekki motta hér sem býður þér velkomin. Þú ættir að fara út og anda í góðu við. Þannig er hann. Segðu innum frá bóndabæni þínum. Hvað er hann að segja? Hver er þetta? Pay no attention to him. He is always talk like that. He do not know what it is in his head. Segðu nú brettinu frá þínum fræga bóndabæ. Tezefú! Bóndabæ? Tu n'es pas fatigué après tout ça, hein? Þá takið svo til eftir ykkur í eldhúsinu. Það var nóg að matur þar í morgun til þess að ala heilan hér á músum. Og þetta er ekkert músahótel hér. Hvernig ertu í höfðinu? It is hurt a little less now. It is better. Þannig mér langaði að spyrja þig, af hverju kalla krakkarnir þig Grísler? There was a ghost. Draugur? Já. This ghost, he had been in that same place as me. Hvaða draugur? Just a ghost, a man who have died. Halda krakkarnir að þú sér draugur? Já, that ghost, he was in that place same time as me, so now a person that mix up me and ghost, I think. Hver var hann, draugurinn? He was young ghost. He say he have not lived long enough to make all of life experience, but the thing that he missed to him the most is toast with jam. That and also turkey. Ristabrauð og kalkú. Hann getur nú ekki fengið það þar sem hann er núna. Já, most other thing okay, but that, no. The kind of turkey he like is more from there, and there is no possibility of having that there. And ristabrauð? Já, but this kind of bread he like the most, it is made from the white flour, and only they are having the dark there where he is. It's no possibility. And I say to him it is better. With the brown, but it is like telling a fat person they are having fat. This man is already dead. Þú verður nú að segja krökkunum að þú sért ekki draugur. Já, maybe it is what they like to have in their head. They are more comfortable with that. Jæja, komdu bara við hjá mér aftur. Ég er nú ekki trættið drauga og ég er nóg að dósum á flöskum. Já, and another like that too. Við sjáum nú til með það, bara eitt í einu. Ertu blessað, Grís? Bless. You can have it. Huh? If you make it run. This thing has made me crazy for the last 27 years. What year she is? She is supposed to be between 59 and 62. Probably it's like 60, 61, 2, something like this. You think I can make that to run again and I do business with you? It's up to you. We make the businesses, the only businesses. You fix it, you take it out. I need the space. Þetta er hræðilegt. Það vill enginn horfa á þetta. Ég að borða ristabrauð. Ég myndi ekki vilja horfa á þetta. I don't know, maybe you try orange juice next time? Appelsínusala. Nei, við verðum að gera eitthvað betra. Þetta er ömulegt. Fókusinn er allir úti og... Hvað getum við gert? I like the toast idea, at least with that. It is making some noise.
ristað brauð. Ertu eitthvað ruglaður? Then maybe we make like in the big movie where someone have do something bad and they must make chase. Eltingaleik? Já. Já. Það er sko ekkert að fara að pakka inn einhverjum svínseyrum þar.
Já, þannig að þú ert komið með góða vinnu úti við að gera það saman. Svo, ekki saman. Hæ, bara sjáum til, með það verður flott hjá mér. Já, já, þetta er Hollywood, ég sé það alveg skiltan núna. Skiltu bara, þú munt sjá mér. Já, ég hef þekkt að þér, ég skil bara ekki að fyrir óskóðum og hendur ekki nóg fyrir. Sérðu, póki, eina, hefta, búinn með borgar. Þannig að ég ætla ekki að dala uppi hér, kemur fyrir greina. Þoldi ekki vatnið. Elskaði ristabrauðið. Elskaði ristabrauðið, þoldi ekki vatnið. Þetta er allt ómögulegt. Eltingaleikurinn, hann var ekki nógu trúverðugur. Ristabrauðið, ómögulegt. Við verðum að gera eitthvað betur að þetta. Did they do not believe that? The chasing. Herðu, Ellie frænka, hún þurfti að nota bók til að vita hvernig hún ætti að meðhöndla gerviblóm. Og þau eru svakalega flott hjá henni. Flowers. Herðu, á morgun þá skulum við fara til Ísafjarðar og finna svona bók. Já, for the flower? Nei, nei, fyrir myndina sem við erum að reyna að gera. Áttu hérna bók kvikmyndagerð? Já, hvernig kvikmyndagerð? Chris, hvernig mynd? Yeah, I think a short one, because at least if it is bad movie, people do not have to look at it too long. Þessi hefur verið voðavinsæl, hún þykir bara mjög góð. Já, er ekki bara svona einfaldar útskýringar í henni hvernig eigi að gera góða mynd? Það verður að vera til þess að gera góða mynd. Það eru allar svona grundvallar upplýsingar eiga verið í henni en svo hefur fólk náttúrulega alveg notað hann og gert vondamynd líka. En sko, þetta á bara að vera eitthvað rosalega einfalt, við ætlum bara að gera sko eitt atriði, við ætlum ekki að fara að gera einhverja langa mynd. Eitt atriði. Já, one scene, very short, I think it work best like that. Já, bara mjög stutt góð mynd. Ætlar að fá bókina eða ekki? Já. Sko ekki að skila svona handbókum hjá okkur, bara svo við vitið það. Já, takk fyrir. 960 grömm, þannig við segjum 1000 krónur. Já, ekkert mál. Ég veit svo þér. Já, takk fyrir. There is a part, you know it, it is under there, I do not want to look at that again, but it is making the smoke come directly into my face. I do not know where to get that, the tractor is too old.
What do you think? You know, I have an idea. Yeah. Maybe we call the guys in Garsto. Hmm. Yes. And I'm absolutely sure that they have this. Hey, where's me going to hold on? Hann að leita dráttavél með bóndabæn. Hvað ertu að tala? Hvaða bóndabæn? Hann tók ekki eins og nunnuna með. Hvað ertu að tala? Nú hefur hann aldrei sagt ég frá honum. Nei. Hann er þann eftir afa sinn. Og er hann að leita af honum? Já, Dóssonum og Flaskonum. Veist þú hvað hann er, þessi bóndabæn? Ég veit ekki. Ég veit ekki hvort það vaksin okkur þar. Hver hefur sagt þér þetta? Hvernig veistu þetta? Þetta er lítill heimur. Og ykkur rekur við þá vita það allir. Jæja, ég verð að fara. Hey, spurðu nú til nunnuna. Mér langar í eina nunnu. Mundu til nunnunni, ok. Why not? Þú heldur á þessi vinur, ég ætla að taka hókinn. Þú leggurðu bara frá þér vöru hérna niður. Jæja, þið farið hérna bara upp stigann upp í eldhús og býðið þið þar og ég ætla að fara bara á vinnugalanum. Þetta er fín dráttavél. Dráttavél, já. Þið eru ekki bara að skipta á dráttavélum? Já, þetta er ekki gott í svona. Já, en nú ætla ég að fara að koma mér. Þú gengur frá kaupanum á þessu varalut. Ég bíð út í bíl. Oh. Já, þá er dráttavélum farinn. Já, ég tók til sumunni verða, hvað mútið þér? Við skulum ganga frá greiðslunni. Já.
Við skulum ganga frá greiðslinni, það 3500 kall. Seem like a lot to me, you... Já, þetta ekki neitt. Þetta stemmir. No, I think that's... Hvað þú að gera með mynda afa mínum? It is my grandfather. Þetta afi minn. But it's my grandfather. Nei, þetta afi minn. Ha, you're crazy. Já, þetta afi minn, sérðu Kristján? Jú, þetta afi. Þetta afi okkar. He thinks the same thing, this man. Ég með mynd af hana þarna uppi. Ha. Yeah, look at that. Berðu þetta saman. Já. Já, þetta afi minn. Já, it is the same. Já, þetta afi minn. They is the same. Já, þetta sama myndi, þetta afi minn. Já, yeah. This place, it is what I have been looking for. I want that for me, for growing potatoes. Then you have everything with the car and the junk and the... Þetta ég síl ekkert hvað að segja, þetta afi minn. Huh, it is my grandfather too. Já, það segja þetta allir, hann búinn að sofa í allri sveitinni og ég viss það að strákarnir á næsta bæ eru allir bræðir mínir líka. Já, it is that place I have looked for many time now. Náðu í byssuna. Okay, I'm going. Allir reynsir sem helvítið útlendingar. Þessari bók, ekki bara eitthvað eitt atriði. We don't want a lot. Nei, ég veit það. Why don't we try to make something real, not make believe? Eitthvað alvöru? Já, something that have been from you, that's like it real. Já, ég getur svo sem... Prúfa það, en það svo leiðilegt. Kanski. We try make one time with that. It do not work. We make something else. Það prúfa núna. Ertu byrjaðar að taka? Já. Einu sinni, svona, þegar ég var svona 9-10 ára, þá hérna stal ég pening úr skúffu heima. Pabbi safnaði alltaf öllu klinkinu þarna í skúfuna. Mér langaði svo í nammi og ég tók allan peningin. Pabbi náttúrulega kom stæði og var alveg brjálaður, húsgammaði mig. Og þarna lærði ég það að maður á aldrei að stela. Ok, cut. Bless.
Gísli, fáið nú sæti. Hvað ertu með þarna? You made that go. Síma, en það ringir og enginn í þeir. Og það iPhone, hvað ætlar að gera við það? Já, it have a ghost up. It make ghost when you do that. Ghost up? Yes, it's for make ghost. Maybe I make that happen one time. And the person no longer think me and ghost the same thing. Fólk mun ennþá halda á sér draugur og sér með a good idea, the ghost app iPhone. No one even called me with that. It's 40,000 kroner. From the store, who he was? Ég veit ekki, bara einhver maður, veit ekki. So now men from the town and country is buy you cooking? Já, þessi gerði það, minnstakosti. Next time, in another time, you want cookie, I make buy for that, okay? Hva, minn bara orðan eitthvað afbrýðisamur? Síðast í dagurinn og slétta úr þessum blessuðu lifru. Katrín, þú ferð bara í sama starfið út í Hollywood. Ég ekki að fara að gera þetta þar. Þau hvað rugla þér? Koman, það engi munur. Ég verið lífið í Hollywood líka og kettir og hundar verða að borða. Og hugsaðu það. Þetta er langsniðast, þetta er framleitt á Íslandi. Þetta er besti matur sem getur fengið. Mur kattamaturinn fyrir the famous people. Kattamatur fyrir ríka og þarf. Ættu
Þú getur nú ennþá fengið endurgreiðslu. Síminn glæ nýr. En af hverju eyðir ekki peningu frekar í sjálfa þig, heldur í hennar gamla traktor? Það að reyna að líta illa út? I look bad. Það gaf mér sjá því. Herru, þú getur gert eitthvað fyrir það. Já. Já. Mér finnst þetta eitthvað svo... Átti eitthvað mér við þetta. Já, akkúrat það sem þarf við þetta. Þetta var hér. Líkaðu þetta? I don't like it. I love it. Hvað finnst þér, Chris? Já, við skulum að prófa að máta þetta. Máta. Og hvernig finnst þér svo fötin? I don't know, I cannot see what that is. Færðu bara nær. I don't see nothing, or I look at that, but it is all. Þá held ég sé nú best að ég fari bara með þig hérna í gleraugnabúðina. Já, you mean like that? Það alveg ljóst. Við förum þá kannast. Skulum vera hér einn.
Hæ. Hæ, hvernig var kexi? Kexi var bara æðislegt, veistu að Dóri, þú ert bara algjör draum. Hæ, takk fyrir, má ekki bjóða þér í glas? Jú, takk. Þjóð. Hvað má bjóða þér að drekka? Hæ, ég held ég vilja bara fá bjór. Einn bjór fyrir dömuna. Hæ, ég fá kaffi fyrir hann líka. Ég var fá kaffi fyrir hann, þú fá kaffi fyrir... Kaffi, takk. Hvað sem hann heitir? Hann heitir Grislar. Grislar? Ja, hann kallar það. Skrýtin af? Nákvæmlega. Skil ekki því. Reyndar skrýtin maður líka? Hann, já. Já. Draugadæmi. Takk að þið fyrir. Þú setur þetta bara á reyngingin hjá mér. Herði, þú gleymdir hérna kaffinu fyrir hann? Þarf hann svo mikið þetta kaffi? Jæja, ég skal borga kaffi líka, þú setur það bara reikningi líka. Þannig fengstu kaffi. Hei, góða kvöldi félagi. Hvað er nunna svo loða af þér? Hvaða nunnu talið er alltaf í þér? Herðu, hvaða nunnu talið er alltaf í þér? Já. Hvað á þetta eiginlega þýða? Ætti að bögga svona í honum? Já, já. Like that, déjà vu, déjà vu. Yeah, more déjà vu to you too. No, it is you thinking about that all the time. It is for me, and you go in my room. No, we do not make like that. Yeah.
Takk. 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 Þú getur ekki sofið illa á dýnunum frá betra bak. Það eina sem getur verið betra en að sofa í þessu rúmi, það að sofa hjá mér. She is the mother of